Kalamabhela sicoco sinuka insundwana lamagokozela njengelifu lemvula. Sengela abantwana xa likhithika namhlanje is Friday. Luloko losuku lothaka apho sithatha khona amagqabi namaxolo sidibanise neengcambu, sifake amathambo, sifake amafutha, sifake imihlaba, sikala amanzi. Kuba sizama ukunyanga namhlanje njengoba yile Friday nje sisathe chu ngaye uNtsukumbili. Bathi 27th of May ke wena mntu ofuna ugcina irecords. Sisaqhuba ngaye uTlatlhabadimo apho sicenga khona abantu abangekhoyo sicenga imali. Siyicenga kubo sisithi asizude siyithwalele lento side sibe nezigubhu sizayicenga kuni. Nithanda ningathandi niza kusinika le mali. Namhlanje ke lento siyiphetheyo mntana omhle sifuna ugxinisa into ethi xa iyeza uzenzela lelakho man, it's up to wena imilinganiselo ukuba ugalela kangakanani, but what you need to know ukuba ulandela lento ye-base, eyona base yethu nguye uNtsukumbili, meaning kulo mayeza uzawadibanisa awona azawuba maninzi nguye uNtsukumbili. Singekangeni sinjalo ke kulo eliyeza likaNtsukumbili sigqithisa nje lento ethi wena mntu osafuna ukuba ungene kwisikolo samayeza, mhlawumbi le nqwabi yamayeza uqoma ndiyabala uwazi nowabona, izawuhamba ihambe nakwabe bengenile kwi-academy iyawufika imini ye-practical apho bezawabona live, because la mayeza lana asikwazi wayela ehlathini. Ihlathi alizuba nayo yonke lento iliyeza. Amanye amayeza afuna indawo ethile, amanye afuna indawo eyintaba, amanye afuna imilambo, amanye afuna amathafa. Yebona ke ngoku i-practical ibe lula lento xa amayeza evele athathwa bekwapha for ukuba uwabonele kule ndawo. Yebona ke ngoku ubhele ungene kwintshumayelo yasentabeni uzayigqibezela ke ngelithi besithe mos xa sireacha u-25,000 we gonna have ikhombo yokuxhuzula apho sityumbe abantu sathi ubani nobani bazawusincedisa ukubana kuqokelelwa abantu abahlanu abazawuthi ibe ngabo abachongiweyo kwenzela bingabi ngubhele. Ubhele unabantu bakhe ukuthi unomkhethe makungene abanye abantu ke ngoku bakhethe ubhele athumele. Masicenge ke le mali kwizihlwele kubantu abangekhoyo. Yeyiphi into esiyenzayo ke xa sicenga? Okubalulekileyo ke mntana omhle xa ucenga abantu bakokwenu ufuneka nawe uyazi uba nawe xa ucengwa uyaphendula. Lena ke into izawutsho ithi bendikhe ndafunwa into ethile andiyenzanga, omnye athi bendiyenzile into ebeniyifunile, igame yam ke ngoku yokufuna. Into esiqala ngayo ke nje baseniyazi, sikhuphe izichitho, imigqwaliso, sikhuphe isimnyama, sibhekelise izilwane ukwenzela ukuba ukhanye ucace ubonakale kubantu bakokwenu. Xa uthetha ungathi nje buthetha nje kukho le nto iphambi kwakho, iyakungongozela mhlawumbi ngokwena uzigqibele uthetha kubantu bakokwenu kanti ucenga kule nto ingakhe ikunike nto yayibona. So kubalulekile ukuba uqale uzigutyule, uzikline kuqala. Ixhomeke kuwe ke uba uzawuziklina ngantoni. Usenoza kwabhela ufumane into zalapha ekhaya, okanye usenoya kuloo ndawo ingakokwenu ufumane izinto zokukuklina. Esi step ke is very important kuba esi silandelayo, ukuba esi usibhudile esilandelayo asizukwenzeka kuba kaloku wena nje bukhwaza nje usemngxunyeni okanye uthetha usemnyameni akho mntu ukubonayo. Esesibini ke step yile nto sibhiziyo ukunqula ukucenga uphahla. Abantu ke bacimba xa kuthethwa ngophahla kuthethwa ngento enkulu efuna uba wombathe ityhala enkulu, ube namakhandlela amaninzi, uguqe kwikona ethile, ube yayibona you concoct ndifuna uthi you contort, yabona laa nto uTristu umzimba uthini. No. Ukuphahla kukunqula, kukucenga, kukuthandaza. Uthethe nabantu bakokwenu. Akukho zinto xa uthetha nabantu bakokwenu caba ukuba awubanga nayo into ethile awuthethanga. Hayi, uba khange ube naso esi sinefu siyelo. Yabona abantu ngoku bayenza le nto uthetha nabantu bakokwenu bento e-complicated. Uthetha nabo mani uhamba at 140 kwezaa caves zaseNceba. Ubacenga uthi Thixo ndithathe, uthi ujike ikona ke mntana omhle. Sifuna ke ngokuqokelele nanga amayeza ukwenzela uba le nto ilunge. Uqala ngaye uNtsukumbili uTlatlhabadimo. Fumane liyeza mani, sithe liyeza balisebenzisile kwendawo njengoMexico nakwamanye amazwe balisebenzisile le nto ekuthiwa yi-hallucinogen. Is-hallucinogenic, yenza uba uyayibona you connect kwi-cloud 9. Yazibona mosezi clouds kukho no-9. Thatha okubeka kuye u-cloud 9 nguNtsukumbili. Mfumane uNtsukumbili unumber 2. Fumane impendulo ebomvu, isrhwexe mntana omhle.
ukwenzela uba le mpendulo nayo ikucengise, sikhawuleze sifike ezimpendulo sicenga impendulo. Njengoba sithetha nabantu badala bathi intalibombo ukwenzela uba ungathengiselwa into engeyiyo. Ikhona into ekuthiwa impendulo, asithethi ngayo, sithetha ngesrhwexe, sithetha ngeengcambu apha ezibomvu. Ukuba uthi uyayilumaluma kancinci inayo indawana enobuswitana, ingathi mnandi le mpendulo, but ayibobuswiti obukamlomo mnandi, but bukhona ubuswitana. Sifune umusa. Lo musa ayiyo inceba, ikhona inceba eside sithi inceba emhlophe, ube khona umusa. Xa umjongile wona iingcambu zakhona zihambe zibe nento ingathi ngamabele, into engathi ngamaququnya. Ukuba ayinjalongo izabe ingenguye umusa. Umusa uzawuba brawunirha ke, while inceba izawuba ngathi bumhlotshana, ibe neengcambu ezisefesefe, namagqabi akhona abe mancinci, kanti amagqabi kamusa makhulu kulaa level yoplantain, mhlawumbi even slightly bigger. Sifuna Ntombizibelethele uNdwendweni liyatsala naliyeza, liyeza lokucenga eli, liyeza abantu abalifaka nakuwo amagobongo. By the way, yonke le nto sithetha ngayo apha iyangena phayana emagobongweni, lonke leza sizawuchaza, okanye yonke le nto ungayihlanganisa uyenze amagobongo, kuba kaloku yinto yokucenga. La magobongo ngamayeza okuthetha nabantu abangekhoyo. Njengoba sithetha ngayo lena, ingalilo igobongo lakho uyibethe, ingalibaso uyitshise, ingayinto oyenza ngaleyo ndlela ifunwa nguwe. Sifune iyeza kuthiwa nguZifunele. Uyabona ke uZifunele liyeza eli-right, njengoba wena uzifunela nje okokuqala ufuna abantu bakokwenu. Uthetha nogogo nomkhulu uthi abo bandiphathela imali, mhlawumbi andibazi. Ukuba uyabazi ubabize ukuthi bani kuthiwa nguwe lo ondiphethele imali. Sesithi ke sukuthi kuba kukho lo kuphethela imali xaba kuhoywa yena, abanye ungabahoyi. Uyayibona mos le nto ihamba ihlebise. Unumber 6 sifune eli kuthiwa nguFunabakubo, kuba kaloku apha sisacenga aba bantu, uzisa kubantu bekhaya. Apho uyosijula ijacu uthi amatyala ndiyawavuma, laa ndiwaziyo nendingawaziyo. Velani ke nangethongo nitsho uba nifuna ndenzeni, kodwa le nto niyifunayo ifuna imali. Ndicenga imali. Omnye athi ewe benindinikile umsebenzi, ndadlala ngomsebenzi, ndajayiva namankazana, ndajayiva nabafana, ndayitya ndayigqiba imali, waphela nomsebenzi. Ndicela ke ngoku niphinde nindiphe omnye umsebenzi. Kucenga wena mos. Bakugedegede ke mntana omhle, ukuba umfumane sifumane yena uhlunguhlungu. Mase siyichaza, ukuba awumfumani ugedegede uhlunguhlungu, khawufumane eli kuthiwa ngumali yavuma. Ukuba uzufaka la, ufaka umali yavuma, apho sicenga ukuba le mali ivume. Uyayibona mos, le mali nje uba unayo nendaweni enkani, uyifuna ngenkani le mali, uyayiphinda le nto kuyifuna le mali qho. Uphinde unqula uthi bendicele imali, ndisacela loo mali ke. Ungatsho ukuthula, uyiphindaphinde le nto. Unumber 8 ufumane iyeza kuthiwa Mpetha. Liyeza eli elingu-deep yellow, yebona, very yellow iyeza lakhona. Liyeza le mali nalo liyeza locenga, iyawufika ilikhuni mhlawumbi kuwe mntana omhle, ukuba uyakwazi uyifumana iingcambu ube uncedakele xa iingcambu. Kodwa ke sithenga amakhuni, uba uyifumane ufumane eli. Uyalibona ke liyeza lootata ke li, balazi ootata ukuba liyeza eli liyancedisa phayana kootata ukwenza uba kuvuke kumiwe ngeenyawo. Uyabona nalo liyasincedisa kule nto. Sifumane iyeza kuthiwa nguSphingamafu. Ukuba umfumane uSphingamafu ufumane uNongonongono. Noba ufumene eliphi kweli, abanye abantu bawasebenzisa ke interchangeably, abanye abantu they will pair them. Nawe ke ixhomeke kuwe xa ufuna uwadibanisa okanye ufuna uwasebenzisa interchangeably. Ngamayeza nawo lana okucenga imali, ngamayeza okucela imali la sithetha ngawo. La mayeza ke njengoba sisenza nje siye sithi nanga amayeza, then ke ngokwena kuba ufuna into eninzi ufune le nto kuthiwa zii-add-ons. Ezi add-ons ke they also services
substitutes xa uqonda uba ndifuna la mayeza abe yile number. What matters ke mntana omhle, ufuna la mayeza akho xa sewadibanisile akwazi ubalisa ibali. Njengoba ufake elinye nje uchaza uba nanga sengaphambili uve le nto i-some kind of a story. Nanga ke ngoku amayeza onokuwa-eda. Siqala ngayo i-hallucinogen, siqala ngogqwangugqwangu. Ukuba iligama ulazi, googlisha into ethi Jimson weed is a weed. Iyafumaneka nalapho ngakokwenu, ubuya ngapha kwendlela kwindawo umgxobhozwana nasecala kwendlela nje nalapha kwi-freeway ukhe ulibone. Hayi ke ezigadini almost yonke nje igadi ibikhe yalinywa iba nayo i-Jimson wing. Asithi igadi ezithile, almost any gadi ebikhe yalinywa. Ukuba ikho kokwenu ikhona next door, kangoba soze uyithenge emayezeni abayithengisi because is common weed. Ufumane ke ngoku intsangu. Ndikhumla ngosasiyalwa kodwa ningayityi intsangwa. Kuthiwe elixhego phofu lisukotshaya intsangu, elixhego lithi singayityi intsangwa. Intsangu ke nayo is a hallucinogen. Sifuna ukukhonektha mos kwabo Cloud9. Yebona Ntsukumbili mos yibase yethu, yi-theme yethu yanamhlanje nayo is hallucinogenic. Njengoba sidibanisa la mayeza, sifuna amayeza akuthathayo akubeke at a spiritual level. Njengoba uphahla nje asithi qhunywani, yayibona ngabanye abantu bafuna uqhunywa kule nto sidibene ngayo. Nantsi into yam, imjampu number 3 siza kunumber 4. Sifumane ifembo eliluhlaza. Ifembo ke silisebenzisela lapha ekutsaleni, lapha ekudontseni. Ukwenze kuyebona mosondwendweni sithe siyatsala ngabo sitsala izihlwele noba sekusithiwa ziyonqena. Akhona kamayeza esikhe sawancokola apha sithi xa abantu bakokwenu besikusithiwa bayonqena, mhlawumbi utshila usiyazi wathi ihlwele zakokwenu zivilaphile. Akhona amayeza amafembo namanye amaninzi esesiwancokole kule ndawo sithi xa abantu bakokwenu kuthiwa bayacotha khawusebenzise liyeza ngohlobo khona ubuyajikela kula mayeza sikhe sawancokola. Sincokole into enjalo nefembo sakhe salincokola. Nantsi ke ngokenye abanye bathanda ukuyiphera ke nomali yavuma, lo kuthiwa ngumali ibuye. Not le nto ithethwa yilandoda kuthiwa ngumali ibuye. Ngumali ibuye sithetha ngesihlwele kuthiwa idlozi mali ibuye. Nelo bese kuthiwa likufulathele kuloo ndawo kuthiwa hayi utatomkhulu wakufulathele because wena uyavimba. Uyabona le nto vimba kweni ihambeni ifulathelisa. So ithi ke ngoku le nto kula mayeza kusekho la number 3. Where is my number 3? Uzawuvela unumber 3 mos le nto iyazilawula ndithi le nto ndiva ngayo iyekile uva ngam. Unumber 3 ke sithi yincotho lena bathi ishwadi. Bathi intona ke nini ngesisuthu bathi siyiponi, ingathi siyiponi. Incotho ishwadi lena ibizwa ngamagama amaninzi phayana kuyo ke. You need laa nto iphilisheka outside, laa nto iliphepha uphilisha yona uyisike ngesikere kuba ingqushe kwisike ngesikere njengoba uzayidibanisa kula mayeza nje. The outer layer izawuqala ibe nento ekuthiwa yintoni laa nto iqinileyo, ndiyalibala nje ligama lisetyenziswayo. Uyayisusa yona uzuyenza nto iqinile laa nto. We just need the papery part. Kubekho ke ngoku ezinto kuthiwa zii-nice to haves. Yayibona ke ezi awunyanzelekanga ukuba ube na any of ezi nice to haves. Xhomekeke kuwe xa ufuna ukuba na any of them. Unumber 1 sithetha ngawo amafutha omnenga, amafutha ewhale. Le whale ke yile engaske uyifumane kuthiwa i-beached, ibiphumile elwandle naya nayosika iblabha. Xa ugqibosika laa blabha elafelela laa feti yakhona ungayipheki, uyibeke elangeni uqokelele laa mthontsizwa lamafutha, or you can use a heat gun. I-heat gun iyayifacilitate laa nto. La mafutha azawuba mnyama ke mntana omhle, azawuba mnyama tsu, not la siwathenga kwezi herbal shop. Ufumane inkanyezi yaselwandle le nto kuthiwa si-starfish. Phaa kuyo sifuna nje umlenze mana, sifuni yonke le, sifuna nje umlenze ube mnye. Le nto lena eza tentacles ziya in all directions. Le nto iya in ayina direction ethile. Sicinga uba kuni apha noba base-left, noba ngaba kulo mama, noba ngaba kulo tata, mayisikhangelise le nto ene le nto ithi xa ibambile ithi uyayibona mos le nto. Sifumane umhlehlo wegusha. Lo mhlehlo ke wona siwufuna ukuba kulaa ndawo yokululama siyalulamisa ngawo. And lo mhlehlo xa siwutshisayo sifuna laa mqhumo wento elifutha ukwenzela uba kunuke elifutha xa sesicenga, kuba abantu abadala batya ngevumba.
lo mhlehlo mosisithe yona nto izaba yibhayinder. So ukuba uyawukhetha uzaba mninzi ukwenzela uba le nto ibe yinto ebhayindayo. Sifumane ithambo ledonki mntanomhle, asizwe incokolo uba lona lizokwenza ntoni kule nto. Sasiyincokola ukwenzela uba singaphindi indlela ebesikhe sayihamba siyenza ividiyo ibende. Nazi ke ezi zinto uziqokelele, uzifunile. Uwenza njani ke bhele? Uqala ngamayeza, uwakhande, uwadibanise, ubufuna uwasefe ibe yiloo nto idibeneyo yanye obe sesilibele i-transformer oil, amafutha kagesi. Apha siyafacilitate ke mntanomhle, ethe